Салам алейкум, Хасбулат. Я Шамиль, Карачи, чеченский блогер. Приезжай в Чечню, мы гостеприимный народ. Я знаю, что ты хулиганишь. Я давно за тобой слежу. Я дам тебе по-отцовски чапалаху. Ваша вовши къинтӀера воккхур ваша, Дала мукъалахь. Оцу къинтӀера валахь, со къинтӀера ваьхча ваша, юкъа цхьа а дац хьуна. Валлахи, дац цхьа ве цхьа а. Со хьуна къинтӀера ваьлла хьуна, Дала мукъалахь, хьо а вац хьуна, халахетар дина. Со хьуна къинтӀера вели, Дала мукъалахь. Ну, иштта хьайна ха хууш ма ца яхни. А хьайна ха хууш ма ца Аса ха хууш ца яьккхине боху, хӀун дуьйна ахь Бойкин дуьхьал яьккхи, ахь лаца делла ван ас. Ас хьуна дуьхьал вай видео яьккхине, Бойко вай дехина воккха верг ву, Бойкин сий ца дича, вай сий нахана, например, дийр дац, вай вовши кхета деза, вай цхьа бусулба нах ду, вай дехьа деза, ши куьг ца. BMW лучше, ёлки-палки. Как это скорость? Включи эту скорость, я не знаю. Шамил, реза вуй машинан?